be with you guys today. We have a fun activity. You're going to discover a little bit about yourself as we go through this activity. If you'd like to make comments, I just ask that you kind of raise your hand, and then that way everyone can learn together. What did we talk about last time? Yes? We talked about how it's important to do other things as do homework, do work, and then like, if you have time for your block and stuff like that. Okay, yeah, kind of prioritize things, right? And we kind of learn that we have enough time to do the big rock, the medium, small rocks, and we have time to do all the fluff in the day. But if we flip that priority around and we say, oh, I got to get all my fluff done, then what happens? You can't fit in your importance, your big rocks. Yeah, we leave out something, a big rock, medium, we leave out something, right? So please kind of remember that, if you will. Part of my message, too, is that you need to dream big. Dream big. Now, what we're going to watch is a story. It's about 6-7 minutes. It's a story about kids your age that dream big. And listen to what they live in a community. You'll see this. And listen for what the elders or the older people think about their dream. And find out, let's just find out what happens. So we're going to start off with our video, and then we'll move on. Maybe. There we go. Thailand may be a relative newcomer on the international. I have to move it over. Okay. Hang on, guys. And then I can't see because of my wonderful Wait. vision. Huh? I can't see where the. You moved the. I know. Do you want it where it says present? I can't read where the slide is. I can. Is that it? No. Here, we just want to do the present. Okay, guys, here we go. So the theme is anything is possible. And I truly believe that with your dreaming big. And this is what happens to some young teenagers who thought anything is possible. And then we'll talk about this. Thailand may be a relative newcomer on the international footballing scene, but the sport has been enjoying a prolific boom over the last 30 years. Nowhere is this love for the game more evident than on the tiny island of Koh Phangan in the Phangan National Park in the south of the country. Travelling out to the island, it was hard to believe that anyone would be playing football in this kind of landscape. Village was built on stilts by Indonesian settlers in the 18th century, and the three pillars of village life today are religion, fishing and football. We came to Koh Phangan just a few days before the biggest match of the year between the islanders and their oldest rivals from the mainland. To learn more about this rivalry and the history of football on this remote island, we met with Mr. Prazit, a founding member of Pan Yi FC. สวัสดีครับ Tom Chutong. ครับผมประสิทธิ์ครับเกิดที่นี่เลยครับเจ้าหน้าที่ทางหมู่บ้านเป็นผู้นำท้องถิ่น How many people live here in the town? วันจันทร์some 700 people in one island. How did football first come to Koh Phangan? เวลาเราจะเล่นฟุตบอลที่นี่แล้วก็จะไปเหมือนชายหาดเนื่องจากว่าพอชาวบ้านเขาเริ่มที่จะไปขยายหมู่บ้านสนามฟุตบอลที่เราเคยเล่นในพื้นทรายนี่ก็เลยความคิดว่าเห็นชาวบ้านเขามีกระชังปลาก็เลยอยากจะสร้างให้เหมือนกับลักษณะอย่างนั้นก็คือสามารถขึ้นลงน้ำได้ตลอดเวลา Mr. Prazit and his friends built the first floating football field out of scraps of wood in the 80s. And since then it has been rebuilt and improved upon many times.
โครงข้าวเดิมของสนามก็เดิมซึ่งทำจากไม้ แต่ว่าผืนเดิมก็เป็นผืนไม้อย่างนี้เหมือนกันเราไม่ใส่รองเท้าเล่นมันก็จะไปโดนตะปูตามเท้าพวกเรานี่หลายอย่างครับบางทีเราเล่นนี้ไม่ได้เรามีเลือดเราก็ร้อนมากเราก็กระโดดน้ำ What did the people here in the village think when you told them that you wanted to build a floating pitch? เขาคิดว่าพวกผมมันบ้าก็เริ่มที่จะขยายออกมาชาวบ้านก็เริ่มที่จะมองแล้วว่า What started out as a crazy little idea has transformed Kopenhagen in the 30 years since. A love for the game has passed through the generations and the village's football obsession has put Kopenhagen on the world map. They have since built a more permanent pitch and the team trains there every single evening. เราคิดว่า Star Wars กับเราต้องสู้กันจริงอันดับหนึ่งของจังหวัดพังงาผมว่าจำได้ว่าด้วย Star Wars นี่ผมเล่นมาเกือบ20 แมตช์เราชนะเขาไม่เกิน5 เกมเพราะเราจะต้องหวังจะต้องชนะ Star Wars ครับ So it's going to be a tough game. ใช่ครับใช่ The club's training regime is a mark of how seriously they take the game. As well as fitness sessions every night here on the permanent pitch, they also have skills sessions on the floating pitch. คิดว่าสนามตัวนี้นะครับมันมีความแตกต่างกับบนสนามทั่วไปก็คือบางครั้งมีเจอคลื่นเจออะไรเวลาเราเล่น ก็ทำให้มีความแตกต่างในเรื่องของการบังคับตัวครับมันถ้าเกิดเราเล่นกัน เรามีการซ้อมเลยถ้าบอลตกน้ำก็เป็นปัญหาในเรื่องของการที่จะกั้นแนวรั้ว The next morning we joined the Panyi players for a fitness training session on a beach near Kopanyi. โดยเวลาน้ำลดผมก็จะพาเรือไป แล้วก็ไปซ้อมกันที่หาดทราย I'm out here on the sandbank. It's the birthplace of football in Kopanyi. They used to play here before they built the floating pitch, and you can see why they did that. It's hard work. There's a couple of factors to contend with. You've got the beating sun, the pitch is incredibly uneven and choppy, and of course the fact that they're just a lot better than me. ถ้าสมมติว่าในเรื่องของการฝึกซ้อมในเรื่องของการทำทีมด้วยกันหรือจะไปแข่งด้วยกันของเขามี100ของผมต้อง200%ความมุ่งมั่นความมุ่งมานะของพวกเราจะต้องสอง Panyi footballers don't have it easy, but if anything, this has made them even more determined. Two players who grew up on Kopanyi, Palm and Wachalapong, have since gone professional, and Mr. Prazit mentioned that they would be returning for the big game. We caught up with them at a nearby Pangar Stadium on the mainland. Nice to meet you. Palm, can you tell me what your childhood was like growing up on Kopanyi? บอกยังไงดีมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งอะอยู่บนเกาะเป็นชุมชนเล็กๆ เด็กคนหนึ่งที่มารู้จักกีฬาทำให้สนใจแล้วบ้าคลั่งเรื่องกีฬาไปเลยพี่ประสิทธิ์เขาเห็นพี่ประสิทธิ์เล่นแล้วเราตอนเด็กเราเห็นเขาเล่นแล้วเราก็อยากเป็นให้เหมือนเขาสำหรับตัวผมที่ว่าได้อยู่ทุกวันนี้เพราะพูดได้เลยว่าเพราะเล่นกีฬามาเนี่ย ทำให้ที่คนพูดว่าทำไมกบฏไม่มีสนามเราสามารถเล่นฟุตบอลเก่งได้ไงก็ที่ถูกกดดันมาเราก็มีความขายที่อยากจะเล่นอยากทำให้คนอื่นเขาเห็นว่าถึงเราจะเป็นชุมชนเล็กๆแต่เราก็สามารถสู้คนอื่นได้ This match day here on Kopanyi, Star Wars are making the trip from the mainland and it's shaping up to be a big event for the whole island. ตำแหน่งศูนย์หน้าแล้วอยู่ในทีมสตาร์วอลครับว่าน่าจะลงรอยเดิมสตาร์วอลน่าจะเหนือกว่าครับ จะเป็นเด็กหรือคนพูดเฒ่าหรือทุกๆคนครับมีความดีใจที่ร้อนอยากไปดูกันไงครับ เราคิดว่าเราต้องชนะด้วยเล่นในบ้านเกมต้องแน่นครับครับแน่ Are you looking forward to the game today? Who do you think is going to win? เขาก็หนีสิวิ่งเดินไม่หนีเนี่ย Got the two teams warming up behind me. The game's about to kick off. In the black, we've got the guys from Star Wars from the mainland, and in orange and white, Panyi FC. I think it's going to be a tight, close-fought game, but my money's on the local boys from the island. Good luck for the game. thank you